rétt með diskið sem verður með hægri höndina. Ég veit ekki hvernig þú voru að spila með þessum mannum. Lánið eftir okkur. Borgarnes er 10 ára núna og af því tilefni er haldið afmælismót. Við erum með hérna hjá okkur stjórn klúbsins, fyrirverandi formann og mótstjóra. Formaður klúbsins núna er Henry Grenz. Ef þú vilti segja okkur svolítið frá þessu afmæli, Henry? Já, við erum samankomnir í dag til þess að minnast þessa tímamóta í sögu klúbsins. Og einnig að gera okkur glaðan dag með
velunnurum og öðrum gestum sem hafa sýnt okkur mikil vildarhug í gegnum árum. Við hófum þennan dag hérna með golfmóti og á þetta golfmót kom að vísu ekki margir utanakomandi en þar kom stjórn Golfsambands Íslands ásamt nokkrum öðrum, það voru 30 þáttakendur en megi markmið þessa dags er samkoman sem núna þá kom að hinga hérna ýmsu velunarar og sem hafa styrkt grúpin núna hafa verið að renni það þeir sem að stjórnendur fyrirtækinni í bænum sem að sýnt okkur mikil hjálparhug og starfi grúpsins við höfum vonað því aðeins seinna að komum mönnum eða úr Reykjavík sem að hafa styrkt ýmis móti okkur ýmist með gjöfum eða aðnari fyrirgreiðslu við erum að fara ganga að snæðingjörna við höfum heilgrillat fölum og ætlum að hafa smá veistu og eftir ásamt verðlun afhendingu þau verðlun sem við veitum hérna í dag eru vel við hæfi það eru úr íslensku basalti framleitt á Borgarfirði eystra af Álfasteini og gefandi þessara verðluna er Sparisjóð Mýrasýslu hjá mér standa hérna núverandi stjórn golfklúbbsins Ásgeir Magnússon ritari Gunnar Kristjánsson gjaldkeri ég formaður klúbbsins í dag Henrik Græns við hliðina á mér stendur Gísli Kjartansson sem er einn af stofnendum klúbbsins og var samfellt formaður í 8 ár og lét af formennsku fyrir 2 árum þá tók við Yngvi Árnason sem núna því miður ekki með okkur vegna þess að hann farinn erlendis til náms og verður fjarverandi næstu 3 árum við hliðina á Gísla stendur Magnús Thorvaldsen sem er einn af stofnendum klúbbsins og einn af styrkum stoðum hans hann er mótstjóri og búinn að vera undanfarin ár mér langaði kannski að í sögulegu samhengi þá tæki Gísli við sem er kunnugastur öllum hrútu klúbbsins og dræpi aðeins á það sem gerst hefur þau á sem hann var formaður og til dagsins í dag Nú, það má segja að við að stofna golfklúbbsins í Borgarnesi það hefur verið það að 1971 í september komu saman nokkrir menn, 11 eða 12 menn niður í Borgarnesi og sem áhuga höfðu á því að hér hefði sett í gang golfklúbbur í framhaldi að því var kosin undirbúningsstjórn til þess að vinna að þessari stofnun sem þá voru 3 menn sem í henni sátu og að árið liðnu hittust menn að nýju og gengu frá því að stofna klúb hér í Borgarnesi. Í janúar 1973 þá fór formlegu stofnfundur fram á hótelinu í Borgarnesi og stofnendur voru 13. Það var strax í upphafi farið að leita eftir landi undir völd fyrir félagið og beindust augu okkar mjög fljótlega hér að Hamri þar sem að land er af náttúrunar hendi að segja maður eins og best verður á kosi 1975 var gerður samningur við Borgarneshrepps og Borgarnes Borgarnes þetta land sem að hér er völlurinn á í dag og sem við stöndum nú á sá samningur var gerður til 25 ára og við honum fékk golfklúbburinn endurgjaldslaust land til afnota sem að nægir fyrir 9 holum golfvöll. Það sem að háði golfklúbbi Borgarnes framan af var húsnæðisleysi og það máli leystist 2 til 3 árum síðar með því að við fengum þetta myndarlega hús sem að hér er á bakvið okkur til afnota með samningi sem við gerðum við Borgarnes sett. Í þeim samningi fólst það að golfklúbburinn tók að sér að innrétta þetta hús sem var í algjöri niðurníðslu og lögðu meðlimi klúbbsins á sig endurgjaldslaust að innrétta þetta hús að nýju en Borgarnes hreppur hefur að mestu kostað efniskaup. Þetta verk er núna mjög vel á veg komið þó enn sé eftir að innrétta efri hæðina í endanlegt form þá er svo neðri í mjög skemmtilegu og góðu ásigkomulagi. Nú
Þetta eru, má segja, þeir svona mestu, stærstu áfangar sem hafa verið í starfi okkar. Það er þegar við fengum þetta land undir völlin og þegar við fengum húsið. En vissulega hefur margt skeð í gegnum árin. Völlurinn hefur breyst orð frá ári, bætt orð frá ári og með og svo vinna og hann er það hefur verið gert með því að sjálfboða vinna félagana hefur verið gífurlega mikið. Hér hefur yfirleitt aldrei verið keypt vinna ekki fyrir einn einasta eiri að segja má. Allt hefur verið unnið hér af félögum klúbsins eða velunnum klúbsins. Nú þegar maður lítur til baka þá er það sem að kemur upp í hugann og kannski ekki síst að einmitt þessi mikla sjálfboðalýsvinna sem var fyrstu árin. Hér unnu menn helgi eftir helgi, 10-12 menn, veittu öllum sem frístundum og byggir þetta upp. Og það er kannski það sem er mann hefst í hugann nú þegar þessum tímamótum er náð. Ég vil að lokum bara óska Kolbrúnu virkilega til hamingju með þetta. Afmæli, ég er komin út úr, svona má segja, þessum daglega restri og ég fylgist vel með ennþá og ég sé það og hef sé það í sumar og fyrir sumar að hún er í góðum höndum og það sannast að það er engin ómissandi í þessu starfi frekar en öðru og þeir sem að við hafa tekið hafa haldið merkinu hátt og lofti og ég ætla að vona að þeir gera þá. Og Magnús, getur þú kannski sagt okkur eitthvað frá úrslitum á þessu móti sem núna er að ljúka? Já, hvað skal segja? Það er nú, maður er langar til að segja margt. En frá mínu persónlegum sjónarmiði í þessu öllu saman að þá er nú þetta kannski ein stærsta stundin í sögu klúbsins. Margar hafa það nú verið góðar hér. En þetta er nú eina af það sem er skemmtilegast við það að hafa séð klúbin að vaxa hér upp í 10 ár og verða, já, ég vil segja það stórveldi, þó lítið sé, eins og hann inn á orðin, hann hefur vakið eftirtekt alla landsbyggðina og sérstaklega í sambandi við gólfíþróttina og það er eins og Gísli sagði hér áðan að þetta er unnið af klúbfélögum sjálfum og það er líka alveg stórkostlegt afrek. Og líklegast er nú þetta mín allra stærsta stund í þessum klúb. Það er að sjá hann verða 10 ára gamlan og allt sem er hér að baki, alla þeir vinnustundur og annað sem gert þið hér. Og ég óska, já, bæði mér og mínum félögum og borgnesingum öllum til hamingju með daginn. En við yngjöndum mótið, við höfum óskað þess að hér hefði komið aðeins fleiri. Það voru akkúrat 30 keppendur á þessu móti með heimamönnum og gestum. Og en mótið sjálf gekk alveg ágætlega og við megum heimamenn, við megum fagna sigri í þessu móti, við höfum verið heppnir og ég vil nú þá fara hér yfir töfluna. Með forgjöf, því án forgjafar, er sigurvegari Sigurður Már og í öðru sætinu er sonur hans, Gestur Már. Sigurður fór á 76 höggum, Gestur Már fer á 79 höggum og svo einnig vel unnari og ég vil segja einn sá allir besti hér minnsakosti á þessu svæði. Jón G. Jónsson frá Leynir á Akranesi sem gaf okkur þetta flagg hérna, nýja flagg núna í dag og var dregið hér fyrst á hún að hann er í þriðja sæti og fyrir utan allar holumerkingi líka sem að gaf okkur fyrir 2 árum held ég. Nú með forgjöf vitum við svo skemmtilega til að örfáum dögum eftir að formaður nokkar tekur við formaðskunni Henry Grens þá vinnur hann hér til fyrstu veluna með forgjum og 71 höggi. Nú gamli bakarinn okkar, Tryggi góði kallinn, hann fer á 72 höggum og svo kemur ein perlan í pilsendanum að það er afastrákurinn Viðar Litli Héðinsson, hann fer einnig á 72 höggum. Nú, það var keppt líka hver að vera næstur holu og það var kunningi okkar Július Ingason frá Ólasvík sem fór þar. En ég hef nú ekki, það var rétt rúmur metir sem hann var nær við holunar. Og svo endingu þá bara vil ég þakka mínu félögum og öllum sem hér hafa komið fyrir alveg sérstaklega góðan og skemmtilega dag. Já, ég ætla að segja það eins að lokum.
við eigum að vísa eftir að hitta stjórn golfsambandsins hérna fyrir ofan og fá þá aðeins með okkur. En því til viðbóta vil ég segja það að þeir sáu ástæða til þess með því að koma hérna og vera með okkur að gera það jafnfram. Ætla þeir að veita tveimur af félögum okkar og klúbnum sérstaka viðurkenningu, silfurmerki golfsambands Íslands og eftir og ég vil ekki upplýsa það núna hverju það eru. Það kemur kannski fram þegar þeir koma til okkar eftir. En þetta sá þeir ástæðs að gera vegna þess að þeim þykir klúbnum okkar standa vel að sínum málum og skara fram úr. Takk fyrir. Í tilefni af 10 ára afmælis hátíð Golfklúbbs Borgarness þá veittist okkur svo ánægj og svo heiður að fá í heimsókn til okkar þennan myndarlega hóp sem við hliðin á mér stendur sem er stjórn Golfsambands Íslands. Þeir hafa margir og sín okkur oft hlýhug og vinarhug og gera þennan dag miklu meiri til okkur. Mér langar að forseti Golfsambands Íslands kynni sína meðstjórnendur því eins og þið sjáið að þá standa þessir fjóri myndalegu menn digga vörð einu konuna sem er í stjórninni. Konan átti að gjöra svo vel. Ég vil byrja á því að kynna fyrstu konuna sem var kosin í golfsambands stjórnina, Kristínu Sveinbjörnsdóttur, og við hliðina á henni hér til vinstri heldur Kristján Einarsson, varaforseti golfsambandsins, Guðmundur S. Guðmundsson á endanum meðstjórnandi og mér til hægri er Stefán H. Stefánsson meðstjórnandi í sambandsstjórninni. Nú eins og formaður golfklúbbs Borgarness sagði hér áðan þá er þetta tímamót í sögu klúbbsins að hann er orðinn 10 ára gamall og við höfum haft mjög gaman að því að koma hér og sjá allt sem hefur verið gert hér og það er eina ótrúlegt hvað svona fáir menn hafa byggt góðan völl á stuttum tíma og ég er stoltur að þeim og þeir meðan stoltir sjálfur. Og stjórn golfsambandsins hefur ákveðið í tilefni af afmælinu að heiðra tvo brautryðjendur klúbbsins og þeir eru Gísli Kjartansson sem var formaður klúbbsins í 8 ár og hann hér mikið starf og vinnur enn og enn fremur hefur stjórnin ákveðið að heiðra Magnús Þorvaldsson og þessir menn báðir þeir fá silfurmerki sambandsins fyrir þeirra störf í þágu golfklúbbs Borgarness. Ég vil bara lokum undirstrika þakklæti okkar fyrir þennan vinarhug og einu sinni enn bjóðu hjartanlega velkomin. Ánægjulegt að fá að hafa þú með okkur hér í kvöld. Hérna á Hamri í tilefni afmælis hátíðar okkar í dag og þeir sem að opna þessa veistu og byrja á því að fá sér kræsingar hjá Kristni Eldjáns er gefandinn veluna hér í dag, Friðjón Sveinbjörnsson sem að kemur fyrir hönd Sparisjóðsins og hans kona. Við hefðum hann stendur Ólafur Sverrisson og hans frú sem að koma fyrir hönd Kaupfélagsins sem einnig er mikið veluna þessa kona. Thank you.
fleira fólk. Jó, bjóða öllum bara. Það er allir út. Já, bara það sem sem fyrst að Yeah.